aleykum, aziz teleseyirciler! Studiyada men, Lilâ Vecat, çalışam. Bugün böyle malümatlar haberler programmamızda taqdim etile. Moskvanıñ arbitraj mahkemesi kreditorlarğa Qırım qamaçavını teşkil etken Lenur İslâmovnıñ Rublevkadaki evini qaytardı. Proyti svoy put, tamam böyle serlevası ile bugün Aqmescitte Qırım parlamentiniñ spikeri Vladimir Konstantinovnıñ kitabı taqdim etildi. Bugün yüzge yaqın istidatlı talebeler para mukâfatlarını elde ettiler. Nasıl irişmeler içün biz levhamızda. Rusiyeniñ Tış işler naziri Sergey Lavrov Belıy dom idaresinde keçken körüşüvde Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Tramp ve devlet kâtibi Reks Tillerson ile halqara meydanda Moskva ve Vaşington arasındaki işbirlikni muzakere etti. Eki taraf Astanada Suriye boyunca muzakerelerniñ nevbetteki raundı aqta ve deeskalatsiya zonalarını yaratmaq aqta laf yürsettiler. Nazir qayd etkenine köre, Amerika Qoşma Ştatları ve Rusiye böyle zonalarnıñ kerekligini añlaylar, Körüşüvde Palestin-İzrail meselesi, Afganistandaki vaziyet ve Ukraina boyunca Minsk añlaşmalar becerilüvi de köterildi. Prezident Tramp çötko podtverdil svoyu zainteresovannost v tom, çtoby vıstraivать vzaimovygodnye, delovıye, pragmatiçnıye otnoşeniya i çtoby reşat problemy. Vot eto oçen vajno, çto natselennost i u prezidenta Trampa, i u prezidenta Putina na konkretnıye rezultatı, kotorıye budut oşütimı i kotorıye pozvolât snimat problemı, v tom çisle i mejdunarodnoy povestki dnâ. Qırım inkişafı Türkiy fondunıñ açıluvı merasimi Ankarada olıp keçti. Tedbirde siyasiy firqalarnıñ, diplomat missiyalarınıñ, qırımtatar diasporalarınıñ ve kütleviy malümat vastalarınen tahminen 300 vekili iştirak etti. Bugün rus-türk munasebetlerinde em de Qırım tarihında müim bir kün. Fond Qırımnıñ içtimaiy-medeniy ve iqtisadiy inkişafı boyunca leyhalar ile oğraşacaq. Bizim fikirimizce, Türkiye Rusiye Federatsiya akimiyeti tarafından medeniy muhtariyet yaratıluvına qol tutmaq kerek, dedi fond tesisçisi Türkiyeniñ Qırımtatar medeniy birleşmeleri federatsiyasınıñ reisi Ünver Sel. Onıñ sözlerine köre, fond çeşit ğayeler, teşebbüsler ve yatırımlar içün açıq. Ayrı alda, Orta Asiyadan Qırımğa köçip kelgen çoq balalı qorantalar içün içtimaiy mesken qurulması, bundan ğayrı medeniy, tasil saasında, camiler quruluvında destek kösterilecegi planlaştırıla. Bugün Moskva-Aqmescit arasında videoköpür şekilinde Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinovnıñ Proyti svoy put adlı kitabınıñ prezentatsiyası olıp keçti. Kitapnıñ temelinde 2013 senesinden 18 mart ayınıñ 2014 senesine qadar Qırımda, Rusiyede ve Ukrainada yüz bergen vaqialar kirdi. Kitapta oquyıcılarnıñ keniş dairesine belli olmağan fotoresimler, vesiqalar basıldı. Proyti svoy put adlı kitapnıñ müellifi, Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov bildirdi ki, kitap yazmaq ğayesi 2015 seneniñ başında peyda oldı. Müellif Qırım baariniñ eñ müim ve tarihiy vaqialarını qayd etmege istedi. Ya vzâl na sebâ initsiativu napisaniya etoy knigi dlâ togo, ştob postaratsâ, tak skazat, kontsentrirovanno sformirovat osnovnuyu, osnovnuyu mısl, osnovnuyu ideyu, kotoraya tolkala krımçan na referendum. Kitapnıñ esas qıymetlerinden biri, 2014 seneniñ mart on altısında qanuniy referendum keçkeni aqta açıq-aydın malümat olmasıdır. Böyle fikirni Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini, Rusiye Federatsiya Prezidenti ögünde Qırım Cumhuriyetiniñ daimiy temsilcisi Georgiy Muradov bildirdi. Zdes soderjitsa samıye tvördıye i yasnıye podtverjdeniye legitimnosti referenduma v Krımu i vıbora krımçan v polzu togo, çtoby vossoedinitsâ s Rossiyey. I eto i yavlâyetsâ çötkim i yasnım otvetom na razliçnogo roda vıkriki v naş adres. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek qayd etti ki, bu kitap temeli iş, emiyetli, vesiqalı ve tarihiy malümat, Qırım baari teşkilâtçılarınıñ birisi teslim etken vaqialarnen ve çoq vesiqalarnen tanışmaq mümkün. Действительно, пойдя за своими лидерами, лидерами Крымской весны, сумели организоваться и обеспечить легитимность тех процессуальных решений, которые обеспечили юридическую чистоту возвращения Крыма в Россию. Действительно, в этой книге мы увидим и ссылки на документы, и те решения, которые принимались командным путем. Конечно же, впервые. Я считаю, что правдивая дана оценка лидерам Крымской весны, без которых бы не было бы тех вот решений стремительных, быстрых, юридически выверенных. Rusiye Federatsiyası prezidentiniñ mesleatçısı Sergey Glazyev qayd etti ki, Proyti svoy put adlı kitap tarihiy-siyasiy ceryannıñ bir qısımına çevirilecek. Я думаю, что она найдет своего читателя через 10 и через 15 лет и будет одним из кирпичей, фундамент легитимности процесса воссоединения Крыма с Россией. Şimdiki vaqıtta kitap ingliz tilinde neşir olundı. Rusiye Federatsiyası Devlet Duma medeniyet komitetiniñ azası Svetlana Savçenko kitapnı qırımtatar ve ukrain tiline tercime etmek teklifinen çıqışta bulundı. Фундаментальные действительно воспоминания, может быть, кроме русского, английского, еще на украинском и на крымско-татарском. Знаете, для библиотеки Полтавы это тоже потом пригодится на украинском языке. Hatırlatamız, Qırımda kitapnıñ taqdim etilüvi Qırım Rusiyege qoşulğanınıñ üç yıllığı qayd etilgen künü, yani martnıñ on altısında olıp keçti. Sultaniye Yesitakaeva, Damir Yakubov, Millet içün. Moskvanıñ arbitraj mahkemesi kreditorlarğa Qırım qamaçavını teşkil etken Lenur İslâmovnıñ Rublevkadaki evini qaytardı. Mahkeme bankrot olğan iş adamı Lenur İslâmovnıñ mülkiyeti olğan topraq damartını ve mesken evini konkurs vaziyetine qaytardı, dep yazıla mahkeme neşir etken vesiqada. İş adamı Lenur İslâmov 2014 senesi Qırımda vitse-premyer naziri vazifesini becerdi, soñra işiniñ semereligi körünmegeni içün istifağa yollanılğan edi. Bundan soñ ise yarımadanı terk etti. Bunen beraber o öz biznes aktivlerini başqalarınıñ adlarına keçirdi, soñra İslâmovğa Qırım ışıqsız qalğanı ile bağlı diversiya yapıluvda ğıyabiy qabaat seslendirildi. İslâmov Ukraina ve Qırım sıñırlarında silâlı batalyon yaratıluvı delili boyunca FSB açqan cinaiy işniñ iştirakçisi sayıla. Men Qırımda çıqışlarnen bulunmağa isteyim, amma yazıq ki, şimdi men atta anda barıp, hasta yatqan qartbabamı körmege çarem yoq, dep bildirdi Eurovideniye 2016 tedbiriniñ ğalibi yırcı Jamala. Qırım akimiyeti qırımtatar yırcısınıñ bildirüvine tefsir ettiler ve qayd ettiler, Jamala Qırımğa kelse, tek Kiyevnen bağlı meseleler peyda olması mümkün. Qırım akimiyeti onı yarımadağa davet etmege azır olğanı aqta Rusiye prezidenti ögünde Qırımnıñ daimiy temsilcisi Georgiy Muradov bildirdi. Alınma eminlik ile ayta bilem, Qırımğa kelmek ile Jamala içün meseleler bar, amma olar Qırım ile degil de Kiyev akimiyet tarafından yaratıla. Tamam şu kuratorlar Jamalağa basım yapalar, alınma şekilinde Muradovnıñ sözlerine TASS bere. Onıñ sözlerine köre, Jamala Qırımğa daa bir yıl evelsi davet etilgen edi ve bu davetname şimdi de küçlü sayıla. Bugün Devlet Milletler Komiteti ve Rusiye Halqara Assambleyasınıñ Qırımdaki bölügi arasında işbirlik aqta añlaşma imzalandı. Tantanalı tseremoniya polietnik regionda tasil inkişafı mevzusında Umumrusiye ilmiy-ameliy konferentsiya çerçivesinde olıp keçti. Qırım gumanitar akademiyasında milletlerara munasebetlerine ayrı diqqat ayırıla. Bu sebepten 2015 senesiniñ sentâbr ayında akademiya temelinde Rusiye Halqlar Assambleyasınıñ Qırım regional bölügi teşkil olundı. Нашей главной целью, и это было написано в нашем уставе, это налаживание диалога между людьми разных национальностей, которые проживут, проживают в Крыму. Крым – это такая маленькая планета, где живут люди разных национальностей. И наша самая главная задача, тех, кто живет и гордится нашей, нашим Крымом, самая главная задача – это мир на этой земле. Öz çıqışında Devlet milletlerara komitetiniñ reisi qayd etti ki, yarımadamızda vaziyetni bozmağa tırışqanlarğa baqmadan Qırım sakinleriniñ birligi sebebinden yarımadanıñ territoriyasında muabbetlik ve barışıqlıq saqlanıla. Вопросы межнациональных отношений в Крыму курирует лично Сергей Валерьевич Аксенов, глава республики. И это говорит о том, что сохраненный в Крыму нами всеми, крымчанами, мир стоит очень дорого. И та ответственность, которую взяло на себя сегодня правительство вместе с институтами гражданского общества, с нашими вузами, общественными организациями, в том, чтобы сохранить этот мир. Ассамблея народов России, а если мы говорим о региональном отделении в Крыму, одна из тех структур, которая взяла на себя ответственность объединить. различные организации, представители разных народов, разных конфессий, для того, чтобы межнациональные отношения приносили только пользу, чтобы мы с вами видели людей разных национальностей на параде в составе бессмертного полка, наших внуков, наших правнуков, наших детей с портретами своих дедов тоже разных национальностей, и чтобы мы всегда помнили, что в те страшные тяжелые годы они выходили в одном строю, в одном окопе, отдавали свою жизнь ради нас. Со своей стороны мы готовы, конечно, поддерживать любые инициативы, будь то инициативы студентов, либо инициативы вузов. İşbirlik aqta añlaşma yarımadada milletlerara munasebetlerini inkişaf etken teşkilâtlarğa er taraflama yardım kösterilmesini közde tuta. Мы в этом году в бюджете предусмотрели 2 миллиона рублей для оказания грантовой поддержки именно в части реализации инициатив тех или иных учреждений, организаций в развитии межнациональных отношений. Поэтому предлагаю, Александр Ильич, нам вот как раз таки либо от вуза, либо через, от вуза через Крымское республиканское отделение мы готовы рассмотреть предложения ваши, оказать полное содействие в правильном оформлении и пожелать вам успеха выиграть этот грант. И я думаю, что его реализация будет на благо республики. Tedbir musafirleri içün akademiya studentleri programma azırladılar. Vatan aqta yırlar icra etildi. Çıqışlarnıñ birisini Ğalebe kününe bağışladılar. Katюша ayrı icra etildi. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ studenti ise Bağçasaray aqta türkü yırladı. Seni quçaqlağan dağlar, güzel qızlar, yigitler, Quran Resmiy qısımdan soñ konferentsiya iştirakçileri regionımızda tasil inkişaf etmesi aqta muzakerege keçirdiler. Tedbirde Qırım ve Rusiye aliy oquv yurtlarınıñ ocaları iştirak eteler. Nariman Tarsinova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Aqmescitte mesken kommunal nazirliginiñ işi muzakere etildi. Toplaşuv ketişatında nazirlik tarafından qoyulğan maqsadlar ve vazifeler aqqında söz yürsetildi. Mesken kommunal hocalıq saasında şimdilik nasıl meseleler bar, bu aqta Sultaniye Mecit tarif ete. Qırım Cumhuriyetiniñ mesken kommunal hocalıq nazirliginiñ vekilleri Şarqiy Qırım suv ile temin etilmek içün yañı suv ağı quracalağınıñ meselelerini muzakere ettiler. Şimaliy Qırım kanalı boyunca suv berilüvi toqtatılğan soñ bu territoriyanı yer astı menbaalardan suv ile temin etmek aqta qarar alındı. На сегодняшний день были пробурены водозаборы, и вода пока что временно перебрасывается по системе Северо-Крымского канала. И параллельно ведется строительство данного тракта водоподачи. В принципе, можно сказать, такой серьезный крупный инфраструктурный объект, который строится на сегодняшний день. Он будет строиться несколько лет и в первую очередь запланировано довести водовод до Феодосии и дальше продолжить его до города Керчи. В целом протяженность данного водовода составляет более 200 километров. Yakub Zeytullayev endi qayd etti ki, kimer qıyınçılıqlarğa baqmadan qurucılıq grafik boyunca kete. Проблемы в основном технического характера. Есть определенные изменения в проекте, которые нужно пройти согласование с авторским надзором. На эти изменения должно быть заключение экспертизы. В принципе, вот эти вопросы на сегодняшнем совещании у нас обсуждались. Ну и традиционно вопрос финансирования данного проекта. В принципе, финансирование осуществляется стабильно, вопросов нету. Были вопросы по поставкам труб. В принципе, к концу следующей недели эти вопросы снимутся. Поставщик получит средства денежные и приступит к поставке данной трубы. Работы на объекте продолжаются. В принципе, все идет в плановом режиме. Qayd etmeli ki, suv ağı qurucılığı 2020 senegece Qırım Cumhuriyetiniñ ve Aqyarnıñ içtimaiy-iqtisadiy inkişafı serlevalı federal maqsatlı programma ömürge keçirilüvi çerçivesinde planlaştırılğan edi. Leviza Setbilялова, Sultaniye Mecit, Umer Mustafayev, Millet içün. Keçken seneden berli devlet programma boyunca Qırımdan reabilitirlengen grajdanlar içün suv, gaz ve elektrik bağlarğa qoşulmaq içün tazminat ayırıla. Bu sene böyle töpelevler içün million ruble para ayırıldı. Сначала граждане должны осуществить необходимые процедуры, подготовить документацию, осуществить подключение, то есть оплатить из своих средств за подключение к сетям водоотведения, электро- и газоснабжения. Только после этого, значит, порядок предусматривает механизм компенсации в размере 50%. Не имеется в виду строительство самих сетей до точки подключения. Есть именно такое, скажем, такая составная часть общих затрат при подключении, которая так и называется «за подключение». И она определяется каждой ресурсоснабжающей организацией, в том числе в зависимости от региона проживания конкретного заявителя. Böyle televler tek reabilitirlengen grajdanlar içün şahsen reabiliştirilüv aqta vesiqalarnı elde etken insanlarğa aittir. 50 fayızlıq tazminatnı almaq içün grajdanlar yerli memuriyetke ariza yazıp, kerekli vesiqalar ile muracaat etmek kerekler. Копия паспорта, справка о составе семьи, выдана в установленном порядке по форме номер 9, копия справки о реабилитации, копия документа, подтверждающего право собственности на домовладение, копия договора с организацией, предоставляющей услуги по подключению сети водоотведения, газоснабжения или электроснабжения, оригиналы платежных документов, подтверждающих оплату расходов за подключение к сети водоотведения, газоснабжения или электроснабжения. Акт выполненных работ, составленный организацией, выполнившей подключение к сети водоотведения, газоснабжения или электроснабжения. И справка банковского учреждения о реквизитах счета, открытого на имя конкретного данного заявителя. Bugün Qırım müendislik pedagogika universitetinde ilmiy-ameliy araştıruvlar saasında kösterilgen muvafaqiyetler, yani tedqiq işler içün on birinci sınıf talebeleri em de İskatel adlı Malaya akademiya nauk talebeleri mukâfatlandılar. Tedbirde mühbirimiz Muhammed Zekirâyev de bulundı. İstidatlı balalarnı taqdirlemek içün merasimge Qırım Cumhuriyeti tasil, ilim ve gençler naziri Natalya Gonçarova davet etildi. Talebeler para sertifikatlarını elde ettiler. Natalya Gonçarova em de qayd etti ki, yaş kreativ balalarğa nazirlik tarafından daima qol tutula, çünki olar inkişaf etmeliler. Действительно, отрасли образования много своих традиций, и одна из традиций – это поддержка талантливых и одаренных детей, талантливой и одаренной молодежи, тех детей, которые занимаются в Малой академии наук. Это то, та организация, которая была создана 53 года назад в Советском Союзе, стартовала как раз из Крыма, и мы сегодня одни из немногих субъектов Российской Федерации, которые это движение продвигаем, продолжаем. И, э, не боюсь, за последние два года э, насыщаем новыми программами и новой материально-технической базой. Er sene Qırım müendislik pedagogika universitetinde böyle merasimler teşkil oluna. On birinci sınıf talebeleri bu sefer 2300 rublelik para sertifikatlarını aldılar. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Çingiz Yakubov ayttı ki, talebelerniñ taqdirlenüvi universitette tesadüfen keçirilmedi. Mezunlar endi şimdiden başlap öz kelecegini nasıl bir aliy oquv yurtunen bağlamaq atta tüşüneler. Я желаю ребятам, чтобы они стали не только членами, конечно, Малой Академии наук, но я желаю, чтобы они представляли наш Крым в Российской Академии наук, самом высоком научном органе Российской Федерации. Şayfe Gafarova on birinci sınıf talebesi, o Canköy rayonından keldi. Bugün qız qırımtatar tili ve edebiyatı saasında ilmiy tedqiq içün sertifikatqa nail olundı. İtiraf ete ki, öz tilini pek seve ve kelecekte öz zenaatı bu yönelişte seçmege istey. Впечатления, конечно, у меня очень такие искренние. Я даже рада, что меня так наградили. Мечты сбываются. Asine Mecitova ve Amethan Anisov İlimler kiçik akademiyasınıñ talebeleri. Bugün olar edebiyattan ve riyazdan boyunca sertifikatlar elde ettiler. Конечно, рада, потому что э, это действительно такое событие, которое придает тебе силы, придает тебе уверенности в том, что ты делаешь не просто что-то, а что-то значимое и то, что могут оценить другие люди. Это дает такой большой стимул продолжать развиваться и дальше. Я приехал из города Евпатории. Э, Ну, приехал с целью показать свои знания, показать свои успехи, чего достиг э, ну, к концу 11 класса. Bugün yaş istidatlar kelecek zenaatlarını seçüv basamağında turalar. Olarnıñ er biri yahşı mütehassıs olıp, halqqa fayda ketirmege arz eteler. Qayd etmek kerek ki, mayısnıñ 27-sinde Qırım müendislik pedagogika universitetinde Açıq qapılar künü keçecek. İstegen er bir insan universitetiniñ ayatınen tanış ola bilecek. Muhammed Zekiryayev, Umer Mustafayev, Millet içün. Şimdilik bu olğan malümatlarımız edi. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Efirde körüşmek üzre.